Sapaatip akunnera imaalimmat sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut tusarniutigineqaqqammersoq taama isikkoqartillugu akuerineqarsinnaanngilaq. Kalaallit Nunaanni Aalisarnermi aaqqissuusseqqinniarluni inatsisiliornissamut Naalakkersuisut saqqummiussaat ilisimatuut tusarniummut akissuteqartut taama isummerput. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuutip uuma tusarniutigineqarnera ippassamut killeqarpoq. Tusarniaaneq sivikippallaarpoq ilisimatuut tallimat nunatsinni Danmarkimilu siunissami Issittumi uumassusillit pillugit ilisimatusarnermut attuumassuteqartut taama naliliipput. Imarisai taama isikkoqartillugit akuerineqarpat kingunerlussasoq taakku aamma isummerput. Det kan ende i en katastrofe. Ajunaarnersuarmik kinguneqarataannaavoq. Inatsisip aalajangiisuunera eqqarsaatigalugu iluamik suli oqallisigineqanngitsoq naammassineqarmat tamat oqartussaaqataanerat eqqarsaatigalugu ajunaarnersuartut taaneqarluarsinnaavoq. Tamannalu tunngavigalugu siunnersuut tunuartinneqartariaqarsoraat. Naalakkersuisummi upernaaq manna aalisarnermut inatsit nutaaq naammassissallugu siunniussaqarput. Tuaviortumilli inatsimmik taama pisariaqarluinnartigisumik naammassinninniarneq kingunerluuteqassasoq ilisimatuut isumaqarput. Fiskeriloven. Aalisarnermut inatsisissaq qanorluunniit isikkoqaraluaruni inatsisini pingaaruteqarluinnartuuvoq. Kalaallit Nunaanni Aalisarnermut aamma siunissami sumi najugaqariaatsitsinnut pingaaruteqarnerpaalluni. Inatsit taama isikkoqarluni akuerineqassaguni Qeqertarsuup Tunuani Uummannami Upernavimmilu umiatsiaararsorlutik aalisarnermik inuuniuteqartunut eqquinerpaassasoq ilisimatusaqatigiit tusarniummut akissuteqaammini naliliipput. Aalisartuinnaanngitsullu eqqugaassangatippaat. Der er også noget med indhandlings- Tulaassisussaatitaanermut tunngasoq aamma ilaavoq. Siunnersuutigineqarpormi aalisakkat ingammik raajat ullumikkutut tulaanneqartartut taama amerlatigisariaqarunnaassasut. Aalisarnermi iluanaarutigineqartarnerannut kingunerlussaaq nunamilu suliffissaqartitsinermut annertunerusumik kingunerlussinnaalluni. Mit korte svar er ja. Aalborg Universitetimi lektori Rikke Becker Jacobsen aamma Birger Poppel Ilisimatusarfimmi emeritusiusoq aalisarnermut siunnersuummut ilisimatuut allat nunatsinni aqutsinermut ilisimatusartut peqatigalugit tusarniaanermut akissuteqartunut ilaapput. Taakkulu isumaqarput tulaassisussaatitaanermut piumasaqaatip annikillisinneratigut tunissisarneq nunatta avataanut annertunerulissasoq. Taamaattoqarneranilu aalisakkerivinni nunatsinni tulaasinikkut aalisakkap nalittorsarneqartarnera annikillisinneqassaaq. Aalisakkallu tulaassat tunitsivinni suliarineqartorunnaarpata suliffissuaqarfinnut sumiiffinni ataasiakkaani inuiaqatigiinnullumi ataatsimut tamaat isigalugu kingunerluuteqarnissaa eqqoriarneqarpoq. Ullumikkummi nunatsinni sulisinnaasut 15 procentii aalisarnerup iluani tunisassiornikkut pisanillu suliareqqiisarnikkut suliffeqarput. Aammali inatsit taama isikkoqarluni akuerineqassappat kingunerisassai erseqqinngillat. Det er uklart for mig, hvad det får af betydning for Sumiiffinni ataasiakkaanut suliffeqarnermullu ukiuni tulliuttuni amerlasuuni 15-ini imaluunniit 20-ni qanoq kinguneqarsinnaanera uannut erseqqarinngilaq. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut tusarniutigineqaqqammersoq pillugu aamma taassumunnga tunngasut ilanngutassiarisagut pillugit aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Kim Kielsen KNR-imit akissuteqarnissaanut periarfissittaraluarparput. Sisamanngornerli ilanngullugu tamanna iluatsinngilaq. Sammisamiiginnassaagut. Aalisarneq pillugu inatsisissap tusarniutigineqarnerata sivitsorneqarnissaa Qeqqata Kommuniata tusarniaanermut akissuteqaatimini piumasarivaa. Taama borgmesteri Malik Berthelsen kommunimilu aalisarneq piniarneq nunaqarfiillu pillugit ataatsimiititaliami siulittaasoq Aqqalu Skifte tusagassiorfinnut nalunaarummi ullumi saqqummiunneqartumi allapput. Innuttaasunut amerlasuunut inatsisissatut siunnersuut pillugu suli annertunerusumik paasititsiniaanissaq atorfissaqartinneqartoq kissaateqarnerminnut tunngavilersuutigaat. Inatsisartunut ilaasortaq panimminik nakuuserfiginnissimasutut nunatta eqqartuussisuuneqarfianit ullumi pinngitsuutinneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaarumminni taama allapput. Inatsisartunut ilaasortaq pineqartoq tassaavoq Knud Mathiassen. Taanna aprilimi 2022-mi nakuusersimasutut tunnerluutigineqarpoq eqqartuunneqarnerminili pinngitsuutinneqarluni. Inuit Ataqatigiinni politikeriusimasoq maannali Inatsisartuni attaviitsuusoq Eqqartuussiveqarfik Sermersuumi siorna oktoberip 12-aanni aamma pinngitsuutinneqarpoq. Nuummi suliffeqarfik suliffimmi 2022-mi septembarimi nakkartoqarnera pillugu 40.000 koruuninik akiligassinneqassasoq eqqartuussivimmit aalajangerneqarpoq. Angut 64-inik ukiulik suliffigisamini Usisaatip Nuummi quersuani 8 meterisut portutigisumit 2022-mi septembarip arfineq-aappaanni nakkarpoq. Angutip ajoqusernini toqqutigai. Tamanna pillugu suliaq eqqartuussivimmi ataasinngormat suliarineqarpoq. Sulisitsisorlu 40.000 koruuninik akiligassinneqassasoq eqqartuussiviup aalajangerpaa. Taama Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Kalaallit Nunaata Politiivisa unnerluussisussaatitaasuinit unnerluussisoq Cecilie Storup Sørensen suliami unnerluutiginnittuusoq ima oqarpoq. Sulisitsisoq suliffimmi avatangiisit pitsaasuullutillu toqqissisimanarnissaannik qulakkeerinnissamut pisussaaffimminnik naammassinnissimanngitsoq uagut sullissivinnik nakkutilliisoqarfillu nalilerparput. Sulisup karsimik nammineq sanaamik atuinerata saniatigut sulisoq ujatsiutaasaqarsimanngilaq, niaqumut illersuuteqarsimanngilaq allanillu isumannaallisaanermi atortoqarsimanani. Suliffeqarfiup isumannaatsuunissaata qulakkeernissaa sulisitsisup akisussaaffigiuaannarpaa. Usisaatip unnerluussisussaatitaasullu suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqinniarnerlugu suli aalajanginngilaat. Sukkunut akitsuutit atorunnaarsinneqarneri atuisunit iluarisimaarneqarpoq. Sukkulli kisiisa akitsuutitai atorunnaarsinneqarneri atuisartut ilaannit paasiuminaatsinneqarpoq. Sukkuvillunga persorsinnaavatsigit. Sukkut akitsuutaasa peerneqarneri Nuummi innuttaasut naapitatta iluarisimaarpaat. Sukkut ukua akitsuutaat peerneqarneri nuanni. Uani akii takusinnaalaagatsigit affaannaq pajaarform akeqalersimasoq. Iluassaqaat. Ajorinngilara, tassa iluarivara. Sukkut pillugit apersorsimavoq. Akitsuutit peerneqarmata Pisiffimmi sukkut imaattut 2 kilomut 29 koruunit 95 øreqalerput. Akikillinerat pisiniartut naapitatta iluarigaat malunnarpoq. Sumulluunniit atorneqartarami soorlu kaffit, aamma kaffisortitsisuaannaratta uagut iluarisimassavarput. Aamma kaagilioraangatta atorsuartartigit. Inittuulaartarpugut ilaatigut, iffiornermut aamma atortaratsigit soorunami. Sukkunut sukkulaatinut, tupanut imigassallu aalakoornartunut akitsuutit 2019-imi atuutilermata Ittupaluk Mikiassenip sukkunik atuisarnini allanngortissimanagu oqaatigaa. Sukkut, makkullu sukkut suliareqqitat, soorlu sukkut manngertut, siilipillu akitsuutai peerneqartut tusarlugu nioqqutissat allat aamma akitsuutai peerneqarsimanissaat pisiniat ilaasa naatsorsuutigisimagaluarnerarpaat. Pisiassat ukioq manna, tassa ukioq aallartippoq. Imaat suut tamarmik akisoreeramik aamma nuannissagaluarpoq suut tamarmik appartuuppat sukkuinnaanngitsut makku assigisaalu. Tassami aamma ullaaq akkorsiutit ilaat sukkoqartarmata soorlu aamma tamakkua aamma akikillineqarsimassagaluarput. Neriuppunga akikilliumaaraat. Qanoq naatsorsuuteqarsimagaluarpit soorlu uku sinneri akikillineqanngitsut tunngatillugu? Assut, qanoq isumaqaraluarama tamarmik milligaat, tassa akikilligaat. Sodavandimik imertarpunga kisianni afgift peeruni taava immaqa sodavandi akia akikillissaaq. Taava taanna immaqa nuannarivara. Sukkut assigiinngitsut 58 missaanniittut akikillineqarput, sorleq akikillisaq nuannarinerpaaviuk? Sioraasut. KNI-mi taamatullu Pilersuisumi sukkut Dansukkerimeersut 2 kiilut 51,95 koruuneqartaraluartut maanna 31,95 koruuneqalerput. Tassa akitsuut 20 koruuni peerneqarpoq. Sioraasat 1 kiilut Rema 1000-imeersut akitsuutaat peerneqarmata 10 koruunimik akikinnerulerlutik 19,95 koruuneqalerput. Eqqakkat ikuallattartut Kujataanit Nuummukaanneqartussat siulliit Isaanip umiarsuaanit katersorneqaqqammerput. Nanortalimmi Qaqortumi Narsamilu poorsuit ima ittut 500 Nuummi ikuallatassanngorlugit assartorneqarput. Qaqortumi eqqakkanik tigooravimmiippugut, eqqagarpassuit poorsuarnut ima ittunut poortorneqariarlutik Nuummi eqqakkanik ikuallaavimmi ikuallatassanngorlugit nassiunneqartussat katersorneqartarput. Tassa amerlanerpaat containeriminngaanniit illoqarfiit ilaanni suliffeqarfiit eqqaaninngaanniit containeri imai. Maani kuerartarpaat. Poortoqqittarpaat. Uanilu eqqakkat ikuallattartut tassa angerlarsimaffinni eqqakkat poorsuarnut poortorneqareeraangamik ikuallatassanngorlugit Nuummut nassiunneqariaannanngortarput. Uani immertarput ammalertunngortikiin. Taava tappikani poortoqqittarpaat plastikkimik. Qaqortumi eqqakkanik ikuallaaviusimasoq una pisoqalimmat ukiut marluk matuma siorna atorunnaarpoq. Nutaamik eqqakkanik ikuallaaviliortoqassagaluarpat tamanna minnerpaamik kommunimut 287 millioner koruuninik akeqartussatut naatsorsuutigineqarpoq. Taamaammat Nuummi ikuallaavimmut nassiussisalernissaq akikinnerummat Kommune Kujalleq assartuisarnissamut Isaani A/S-imik suleqateqalerpoq. Eqqakkat ikuallattartut poorsuit siulliit Qaqortumi Nanortalimmi Narsamilu katersorneqariarlutik Nuummut nassiunneqaqqammerput. Tamannalu iluatsilluartoq Kommune Kujallermi avatangiisilerisoq isumaqarpoq. 500 sinnerlugit aallarussimassavai Nuummut, taakku illoqarfiit aqqusaareerunigit, Qaqortoq, Narsaq, Nanortalillu. Kommune Kujalleq aqqanilinnik nunaqarfeqarpoq. Nunaqarfinni aqqaniliusuni eqqakkat qanoq suliarineqartassanersut aamma pilersaarusiorneqarpoq. Imaappoq Isaani prammilerluni, umiarsuaa avataaniilluni prammimik aallertarnissaq nunaqarfinnut taanna tulaffissaa nunakkullu qanoq angallannissaat taanna aaqqissorneqaleruttorpoq. Isaanip umiarsuaa Kujataani eqqakkanik qaammat allortarlugu aallertassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Imaassinnaavoq qaammat allorsinnaasassagaa. Ukua kingulliit aasassaat februarimi tassa decembarimili katersikkagut. Taava ilai ilaminerakasiit taamaallaat aallaruppai. Isaanimmi umiarsuaa eqqakkanik Nuummi ikuallatassanik Qaqortumi eqqakkanik immikkoortitserivianniittunik suli assartugassaqangaatsiarpoq. Poorsuit poortorneqareersimasut 500 missaanniittut tullinnguullugit februarimi aaneqassasut pilersaarutaavoq. Ja, tassa poortoreernikkut. Kisianni tassa uggornaqutigisarpaat tulukkat. Tamakku alitsertaramik amerlanerpaat poortoq, ja, matilluaqqilaagassaapput. Qaqortumi eqqakkanik immikkoortiterivimmi sulisut arfineq-pingasut eqqakkanik isumaginnittuupput. Puisiamiinut akit malunnaatilimmik qaffallugit Naalakkersuisut Great Greenland aamma KNAPK januaarip qiteqqunnerani isumaqatigiissuteqarput. Tamanna illuatungeriinnit naammagisimaarneqartoq Kujataani piniartut puisinniartartut assigiinngitsumik isummerfigaat. Una aataap amia piniartup tuniguniuk 70 koruuninik pissarsissutiginerullugu 478 koruunisissutigisalerpaa. Natsiip amia siornatigut 306 koruuniinnassutigineqartartoq mikineq 48 koruuninik anginerlu aamma 52 koruuninik qaffapput. Narsami aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasoq naammagisimaarinnippoq. Ukiorparujussuit ammit akia uninngaannarnikoq maannakkut akitserneri. Ilaasortat nuannaarutigisorujussuuaat akitsorneranut tunngatillugu malinnaatilimmik akitsormata. Qarlilik. Qaqortumi piniartoq Otto Ole Noahsen allaanerusumik isummerpoq. Ukiut sisamassaanni akinnikinneqannginnerani akitsilaarneri isumaqarpunga annikippallaangajak. Tamangajaavimmi pisarinikuuakka. Sulimi akisunerusinnaasorigaluarpai. Soorunami akitsiitaa iluaqutaavoq malinnarpoq. Kisianni uanga isimmanna amiataasassornerit sinneqarsinnaagaluarpoq. Narsami aalisartut piniartullu ukiuni kingullerni nunatsinni piniartut akornanni puisit amiinik tunisaqarnerpaasarput. Siorna 2256-inik tunisaqarsimagamik aamma tunisaqarnerpaapput. Kassorsuasi anioqussakkaangami Issarmalimminngaanniit aatarparujussuit oktober, november, december, januar, maaniittarami taamaattumik taakkua iluaqutigiulluarneqartorujussuupput aamma puisit amiit. Ukiortaareerneraniit aamma pisaqamasimavoq. Tassa pingasut ippassaanik 30 sinnilaarparput. Qujagisaq nerisassai. Otto Ole Noahsenip ukiortaamiit puisit amiit qanoq amerlatigisut tunisimanerlugit oqaatigisinnaanngikkaluarlugu puiseqarluarnerarpaa. Ja, tassa ukioq manna ukiut aallartinnerat puiseqarneraqa ukiuni siuliini sanilliullugu puisit takkisimaarnerippoq massakkut. Puisinniarluartarsimavummi. Ukiut kaajallallugu puisinnianivikkaangama 400, 400 tungaanut assigiinneq ajorpoq. Ja, tassa. Ukioq manna aamma puisinniarluarusuppoq. Sikorsuit takkuppata aataavaqqanik nassataqassappat taamannaraarniarsarissuunga. Narsami aalisartut piniartullu siulittaasuat aamma puisinniallattaarniarpoq. Sila apeqqutaavoq qaqugu qatsissanersoq taavalu aamma kassorparujussuit angilerami. Apeqqutsittaanerpaat taakkua soorunami tamakku naalagaagami. Ukioq kingulleq 2023-mi puisit amii piniartuniit nunatta ammerivianut tunineqartut 26.065-iupput. Arctic Winter Games Alaskami illoqarfimmi Matsuumi marsip ulluisa qulinganiit 16-ianut ingerlanneqalerpat nunatsinniit timersortartut peqataasussat 48 toqqarneqaqqammerput. Timersortartut peqataasussat siornatigornit ikinnerugaluaqisut peqataangaartussaq timersoqatigiillu kattuffiata pisortaa qilanaarutissaqarnerarput. Qaqortumeersoq 14-inik ukiulik Rina Ottosen Knudsen Issittormiut unammiuaalerpata suloqartartut nunatsinniit peqataasussat arfineq-pingasut akornanniippoq. Pilerinaqaaq. Ima AWG-qatissakka takunissaat pilerinaqaaq. Nunamummi allamut aatsaat unammiartulerpoq. Pissanganarpoq. Ingammik nunani allani unammeqqaalerami, unammiarteqqaalerami siullermik pissangaqaanga. Taamaammat sungiusarluarpoq. Maannakkut håndbold appaamitilaarlugu badminton aallannerikuluarpara. Siornatigut Arctic Winter Gamesertoqaraangat nunatsinniit timersortartut peqataasartut amerlanerusaraluarput, soorlu 2018-imi sungiusaasut angalaqataasut ilanngullugit 120 missaanniittut peqataapput. Ukioq manna timersortartut 48 unammiassapput. Tassa nalinginnaasumik Arctic Winter Games imaakkuuttarami inuusuttuaqqat, inuusuttut taakkua timersuutiminni aallussinerminni ineriartorfittut, qaffasinnerusumik ingerlaqqinnissamut ineriartorfittut taanna aqqusaartarpaat. Taamaattumik tassuunartaatigut, qanoruna, qitersuinissaq, taavalu tassuuna aamma pissarsinissaq uani siulersuisut oqariartuutigisaasa ilagivaat. Issittormiut timersornikkut unammiuaraangata siornatigut peqataasaraluartut soorlu nerrivimmi arsaarartartut, volleyballertartut, futsalertartut nivissat sisoraaserlutillu sangusaartartut angalanerup akisuallaarnera pissutaalluni ukioq manna peqataanianngillat. Air Greenland AWG-rtoqassatillugu timmisartorsuarmik angallassisaraluarpoq, ukioq mannali pissuteqavissumik nunatsinniit toqqaannartumik angallassisinnaanngimmat unammiartortussat Islandikkoorlutik Amerika aqqusaarlugu Alaskamukartussaanerat tamatumani pissutaavoq. Arctic Sportsertartut, Danish Gamesertartut, ujakkaartartut, suloqartartut, snowboardertartullu ukioq manna peqataasussaapput. Maannakkut nukittorsartalernikuuvoq fitnessimi kanani. Taava badmintonimi sapaatip akunerani pingasoriarsunngisarpoq. Issittormiullu unammiuaarnissaat piareersimaffigaat. Piareersimasorujussuuvoq angalanissatsinnut, aamma qilanaaqaagut tamatta maani allaffeqarfimmiit siulersuisuninngaanniit kisianni aamma peqataasussaninngaanniit assut qilanaarpugut Arctic Winter Games ingerlateqqinnissaanut. Naatsorsuutigivara immaqa 3-2 missaani bronzinnassallunga immaqaluunniit sølvi. Arctic Winter Games ingerlanneqaleraangat timersorluni unammiinnartoqarneq ajormat kulturikkut takutitsisussat aamma peqataasussaapput. Paasisaqarnerorusukkuit nittartagarput knr.gl aamma paasisassarsiorfigisinnaavat. Aatsaat taama issiavimmik akisutigisumik. Ujarassiorrimmi ajugaasoq attormiu Peter Laursen taama oqarpoq. Taassumami Ujarak Ujarassiorrimmi ajugaanermigut 55.000 koruuninnassutigissani Iqalunnik pujorileruttorlutik nassaaraa. Ukioq manna Ujarassiorrimmi ajugaasaq tassaavoq Peter Alaufesen, aamma maani massakkut peqataasoq isiginnaarutikkut. Peter, attuminngaanneerpoq. Peter Alaufesenip ujarassiorluni nuannarisaqigamiuk Ujarassiorrit 1989-imili aallartimmalli ujaqqat tallimat missaanniittut ukiumut nassiuttuartarpai. 2023-milu ajugaagami 55.000 koruuninik akileraarutileqanngitsunik akissarsitinneqarpoq. Tassa soorunami nuannaarlungalu tuppallerlungalu qujamaluarpunga. Peterip attup kujataani takisuni Ujarak nassaarisimasani Prekia manngertornersimasoq immikkuullarissuunera ajugaassutigaa. Aatsitassaq qaqutigoortoq akurilluaramigit. Taavalu neodymiummi magnetiliornermi akorineqartartoq taanna laboratoriap grænseværdier qummut qaangeqqagamiuk. Aajuna manngertornisoq, aajuna frisk. Ujaqqap takisuni nassaarineqartup akui teknologiimik nutaaliaalluinnartumik atuiffiusut amerlasoorpassuit sananeqaataanni pingaaruteqarput. Aammalu ataavartumik nukissiornermi sananeqaatit ilaattut pingaaruteqarlutik. Taava taanna neodymiummi nukissiornermi pisariaqartorujuugami magneti atorlugu kallerunnerani sanasoqartarami. Attormiu Peterip Ujarak ajugaassutaa nunarsuarmioqatigiit nukissiuutinik mingutsitsinngitsunik atuineruleriartorneranni atorneqaleraluttuinnarpoq. Mingutsitsinngitsumi nukissiornermi atorneqakkajupput. Taava massakkut nunarsuarmioqatigiilluta sila kissatsikkiartornera annikillisarniarlugu nukissiuutinik taakkununnga nuunniarnitsinni atorfissaqartitsisorujussuugatta qaqutigoortunik taakkuninnga. Peter Alaufesen ujaqqanik soqutigisaqartuugami eqallinerminni ujaqqanik qimerluerujoortarpoq. Ujarallu nassaarisimasani ima oqaluttuaraa. Ujorini kingulleq naggataarnersiortarnuk, nerersualaarlunuk, issiserlunuk iluatattaratta. Tassaniuna naggataarluta, naggataamik pujooraluta taanna isigisakka tamarmik kusatsereertut imaattoq. Kusagileriarakku aamma peerakku, eqqumiigileriarakku imannak. Kaata aariarlugu peersigami. Sunaaffami qaarsoq eqallinerminni ippeqileraangami qaqiffigisartakkaminniittoq ajugaassutigialeramiuk. Qummukalaaraangatta ilaanni tamanna issiaarfigisaarti. Sunaaffa aatsitassarsuaq aatsaat taama issiavimmi akisutigisumik uanga. Pattaateqqaalaarniartigu Peter. Ilaannimi ilimaginngisamik pisoqartarami. Ajugaasut allat kikkuunneri nittartakkatsinni knr.gl-imi annertunerusumik paasisaqarfigisinnaavatit. Unnuk kulturisiorfik nunarput tamakkerlugu arfininngormat kingullermik aaqqissuunneqarmat illoqarfinni nunaqarfinnilu unnuk ullullu ingerlanera inussivissaalluarpoq. Nipilersorneq, peqqissutsimut misilitsinneq, kigutinik saliineq ilaatigut tamakkuupput Maniitsumi unnuk kulturisiorfimmi misilinneqarsinnaasut. Sila ilisarnarnerulersimalluni nillikuileqqasoq arfininngormat Maniitsumi unnuk kulturisiorfik ingerlanneqarpoq. Sumiiffiit assigiinngitsut arlalialuit alakkarneqarsinnaasunngorlutik matortik innuttaasunut ammatippaat. Aamma uanga. Peqqissaavimmi inuppaaluit soqutigisaanik peqqissutsimut tunngasunik sammisaqarput. Maani ukua pisinnaasaannik misissuititsivugut taavalu aamma naqitsineranik uuttortaatitsilluta. Vineeri aamma tamaaniippoq. Taavalu meeqqerisut mannu pillugu aamma saqqummiipput qanorlu ernisoqartarnerani filmiaqqamik takutitsillutik. Unnuk kulturisiorfik aallarteqqaarami aaqqissuussat unnukkuusarsimasut maanna amerliartuinnartut ullukkut aaqqissuunneqartalerput. Tamanna innuttaasut ilaata maluginiarpaa. Ullukkut aallartinnera piilaarpara unnukkuunerusaraluarami taanna periarfissaqarnerulaartittaraluarami meerarnerup kingorna. Maniitsumi suliffeqarfiit peqataasut ornigarneqarluartut malunnarpoq. Soorlu politiit, qatserisartut, katersugaasivik, efterskole allallu. Kigutigissarlugu. Unnuk kulturisiorfimmi meeqqat aamma sammisaqartinneqarput. Suataarputit. Tassa kigutileriffimmi ullumikkut kigutigissaatitsivugut meeqqanik, nuannaarsuarpara assut. Imaattoq tungujortoq una peeqattaartarlugu. Assut nuannarivaat. Grønlandsbankimut iseratta nipilersuataarpalaarluni inugasaarpoq. Grønlandsbankillu peqatigiiffiit inuillu ataasiakkaat unnuk kulturisiorfimmi atuinissaanik periarfissippai. Inussivillaalaavipput kaffillerluta tiit meeqqanuunerusut eqquiniaasitsilluta nipilersortoqarluta. Timersoqatigiiffiit Aqissiaq saqqummersitsilluni tuniniaajutigaluni taavalu sanaluttarnersortartoq Karolina Olsen saqqummersitsilluni aamma tuniniaajutigaluni. Maniitsumi eqqumiitsuliortut sanaluttarfiit aamma unnuk kulturisiorfimmi ammatitsipput. Aqutsisuallu aperaarput sannavimmi sulerisoqarsinnaanersoq. Sangit, tupilaat, ukuissat, eqqumiitsuliarineqarlutik, saviit, aatsitassat, ujaqqat, tamakkua uninngajuitsullu suliarineqartarput. Unnuk kulturisiortut ilaat Arnannguaq Olsen alianaalaarunarluni Grønlandsbankimut iserami appeqataavoq. Tassalu tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinnit knr.gl-imi malinnaavigiuaannarneqarsinnaammata eqqaasitsissutigiinnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.